Kinanan nos tabata tin un par di dianan hopi druk, nos tabata bezig, puesto nos tabata tratando un ley modelo unda nos tabata papia di e trata di personas y e proteccion di derecho humano. Esaki ta ta uno cu mi ta contento cu por a mira presencia di e islanan, pues a atende cu e ley modelo den e cuadro di locual cu ta Latinoamerica. Pero hunto cu mi colega John Hart anto coleganan di Sint Maarten y Corsou nos por a adapta e ley aki na locual cu ta aplicabel na Caribe. Pues nos ta hopi contento, nos ta den proceso di monitorea con esaki lo continua y wak si e ta algo aplicabel pa nos por pasa akinan na nos isla. A trata tambe un par di topico cu mi kier a menciona pasobra e ta con nan ta. Nan ta tópikonan hopi interesante ku mi ta mira ku tòg lo bin bèk na nos pais, ku ta edukashon i trabaho a personas privadas de la libertat, unda nos ta papia kinanan di e oportunidat pa e presonan pa tin derecho na edukashon i na trabou. Tur pais a bin ku nan modelonan, sorry mi ta un poko malo p'esei siman pasá nos no ta den rueda di prensa. Pero si tur pais a bin ku nan modelonan di kon a nan ta atendé ku esaki, pues mirando ku awor aki nos tin un kia ku ta un correctie instituut ku no ta bezig ta kompletamente kumpli ku e parti di koregí e presonan, nos tabata hopi interesá den sa kon e paisnan mas grandi den Latinoamérika ta atendé ku esaki i mi tabata kontento di por a tende tambe di parti di Sint Maarten kon awor aki ora Ku nan renobashon di nan nan mesun prizon, nan ta bai tambe tackle lokual ku ta e koregimiento di e presonan. Nos a toka un otro tema ku ta e derechos humanos den e era digital, pues esaki pa mi ta ta uno ku mi a haya inkreiblemente interesante den e sentido di ku nos no ta papia hopi di dje, mirando kon bo ta protegé e derecho humanonan di un persona, sabiendo ku awo kasi tur kos ta digital. Dus kon bo ta protegé bo imágen riba plataformanan soshal, kon bo ta protegé bo bo datosnan. Esaki ta konan ku mi ta kere momento ku mundo ta bezig ta desaroyá, nos no tin leinan ku ta desaroyá huntu kuné pa por protegé nos den e era digital ku nos ta den dje. Pues esaki tambe ta uno ku mi ta kòrda Costa Rica a trese dilanti, ku nan tabata tin hopi problema ku esaki i mi ta wak hopi balor den lokual ku ta e brainstorming entre paisnan, paisnan ku tin desaroyonan mas avansá ku Aruba unda ku anos por tuma nota, nos por mira, nos por siña i nos por trese esaki bèk pa kumpli ku nos trabou komo parlamentario.